zorqv yie buangh mbuo mienh muoz duqv lauh deix naaiv, yie mv gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv fai naaiv deix baengc nyei jauv la'haaix fai naaic, yie yaac fih hnangv nyei, mbuo haaix dauh yaac mangc wuov TV ninh mbuo gorngv nyei fienx, gorngv nyei waac cuotv daaih oc. Ninh mbuo gorngv taux haaix norm guoqv yaac benx maaih mbu'ziex, norm guoqv benx maaih mbu'ziex. Mv baac ih hnoi yie laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv deix baengc nyei jauv yiem yie mbuo Jaav-Zei Guoqv naaiv jiex daaih naaiv camv hnoi aqv, mv maaih aqv oc. Naaiv ih hnoi yie aengx cuotv naaiv daaih gorngv deix waac buangh mbuo mienh muoz. Yie mbuo Việt Nam nyei Iu-Mienh se dauh dauh se longx nyei, maiv maaih naaiv deix baengc oc. Nduov, hnamv daaih nziex buangh zuqc dauh baav yie mv hiuv. Mv baac se ndortv maengc nyei jauv yiem Việt Nam se mv maaih. Mbuo yiem Zong Guoqv nyei ni, Canada Guoqv ni, hnamv daaih yie za'gengh haiz jangx zuqc mbuo Zong Guoqv nyei mienh muoz gau. Mbuo mv longc naaiv Facebook yaac mv bieqc yie mbuo naaiv nduov YouTube daaih mangc. Mbuo nyei longc nyei wuov yie mbuo yaac mv haih bieqc. Za'gengh haiz korv-lienh meih mbuo yaac oix jangx meih mbuo camv nyei, mv duqv jiu tong caux mbuo. Yie mbuo yiem Laauh Guoqv, yiem wuov Taiv Guoqv, Canada, nduov Faac Guoqv la'haaix, caux jienv Meiv Guoqv la'haaix, yie mbuo yietc zungv hiuv doic nyei. Yie mbuo jiu tong doic, maaih haaix nyungc yie mbuo jiu tong yiem wuov Facebook gorngv waac nyei, liuz aeqv, bun mbuo hiuv duqv taux doic nyei. Aeqv, kungx maaih meih mbuo Zong Guoqv nyei mienh muoz, yie mbuo oix hiuv yaac mv haih hiuv. Mbuo longc WeChat yie yaac fih hnangv nyei, longc gau yie yaac mv haih longc. Ih zanc naaiv za'gengh mv haih nor zoux oc. Liuz yie mbuo yietc zungv yiem naaiv se longx nyei. Ih hnoi yie gorngv deix taux yie nyei nza'hmien buonc zoux YouTube naaiv. Yie tov gorngv taux bun mbuo mienh muoz yiem taux naaiv, yiem njiec naaiv lungh ndiev mbuo dauh dauh Iu-Mienh. Yie se yietc dauh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Loz-hnoi yie mv sienx, yie duqv zaangc mienv se jiex daaih duqv 20 lengh hnyangx nyei dorngx. Ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih yaac duqv 20 hnyangx aqv. Liuz yie 21 hnyangx ih hnyangx naaiv oc. Yie yaac fih hnangv nyei haiz jorm hnyouv haic, tengx Yesu zoux zorng-zengx, tengx Yesu gorngv nyei waac yiem wuov Matv^taai Sou 24 zaang, tov zuiz, 28 zaang, 29 mingh 20 yiemc wuov, ninh paaiv nyei waac mbuox yie, mbuox mbuo lungh ndiev dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, maanc fingx mienh, mv gunv haaix fingx sienx nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih deix hiuv duqv taux longc jienv fai mv jienv. Yie nor yie haiz ndapv jienv yie hniev haic. Yie duqv njoux daaih. Yie jangx zuqc nyei gorx-youz mv duqv njoux. Yie jorm hnyouv haic zoux Yesu Giduc nyei naaiv norm gong. Mv baac yie hnamv jienv daaih duqv naaiv ziex ziex hnyangx aqv. Yie sienx daaih duqv 20 hnyangx, 21 hnyangx ih hnyangx naaiv. Mv baac yie yietv sienx daaih mv gaengh lauh nyei ziangh hoc hnangv, yie haiz mienh njaaux taux mv norm dorngx hnangv, daaih haiz ngatv jienv yie, yie mv haih zoux mv mingh. Hnangv haaix nor yaac mv haih zoux, mingh yaac mv maaih damv. Yie damv faix nyei mienh, nzauh heix buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nyei mienh, nzauh heix mbuo nyei hmuangv doic, nduov, mv maaih haaix dauh ziux goux, fu'jueiv mv maaih haaix dauh ziux goux nyei mienh. Nzauh heix ninh mbuo zorqv mingh dapv loh fai ninh mbuo zorqv mingh zoux zuiz dingc zuiz, mbuo zuqc daic mingh mbuo nyei hmuangv doic yiem nqa'haav hingv mv haih sienx Tin-Hungh fai dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv mv haih sienx Tin-Hungh fai, fai ninh mbuo doh naanc kouv, yie mv haih zoux naaic. Aeqv, ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv lungh ndiev nyei mienh ninh mbuo maaih cong-mengh. Tin-Hungh bun nyei cong-mengh ninh mbuo haih zoux cuotv naaiv mv norm phone daaih. Mbuo gorngv điện thoại, Việt Nam naaiv heuc điện thoại nor. Haih zoux cuotv naaiv daaih, haih bun mbuo zunh Tin-Hungh nyei waac, haih bun mbuo taan Tin-Hungh nyei waac bun naaiv lungh ndiev mienh, haih tengx Yesu zoux zorng-zengx yiem norm phone naaiv fai điện thoại naaiv, haih jangv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Aeqv, yie zoux, yie hiuv duqv longc daaih mv lauh camv. Aeqv, buatc mienh zoux faaux naaiv, bungx deix fienx, bungx buov waac, bungx buov video fai video cuotv naaiv lungh ndiev naaiv. Aav, naaic ninh mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv orqc? Yie gengh haiz yie mv maaih qaqv mingh dongh Yesu paaiv yie wuov, heuc yie oix zuqc mingh zunh ninh nyei kuv fienx gormx lungh ndiev, bun maanc fingx mienh hiuv duqv Yesu nyei njoux en. Aeqv, ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx ninh duqv njoux, aengx njaaux ninh mbuo gan longx ninh nyei leiz, gan longx ninh nyei waac, muangx longx ninh nyei waac, gan jienv ninh nyei waac. Naaiv deix naaiv aengx haiz yie mv haih mingh, zoux mv duqv. Mingh taux wuov gorngv mienh yaac sienx fai maiv sienx, yie mv haih gorngv. Mv baac yie haiz hiuv duqv naaiv norm YouTube daaih, yie longc naaiv norm phone daaih jiez gorn naaic yie nzaaux wuov, janx longc jiex nyei loz-phone hnangv. Aeqv, jiex daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun yiem meih mbuo nyeic guoqv mienh muoz nyei maengc. Meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv-loc ceix bun meih mbuo, meih mbuo aengx tengx yie. Yie cingx duqv naaiv daaih, yie laengz zingh gorx. Ih zanc yie haih zoux YouTube daaih naaiv duqv i buo biei hnyangx, buo hnyangx lorqc nyei dorngx. Mv baac maaih deix mienh muoz, meih mbuo gorngv nyei waac se tengx yie, maaih deix se gorngv daaih hnangv mienh gorngv nor, zoi la'bieiv orqc, zoi la'bieiv bun yie. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh naaic se baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei hnyouv, haaix dauh zungv haih maaih nyei. Yie hiuv duqv gorngv naaiv ninh haih maaih nyei, mv baac yie mv longc mbuo nyei zuiz oc. Tov mbuo daux gaux weic yie, dongh wuov mbuo dengv jienv nyei qaqv wuov deix yie za'gengh a'hneiv haic. Maaih ziex dauh mienh muoz yiem nyeic guoqv, meih mbuo duqv heuc daaih, maaih deix meih mbuo yaac tengx zingh nyeic ziex nyungc nyei tengx yie hnyouv qaqv, bun yie maaih qaqv zoux. Aeqv, yie zoux nyei haaix norm dorngx zuqc, mbuo za'gengh gorngv naaic zuqc nyei. Haaix norm mv dorngx mv zuqc, yie tov mbuo tengx yie zorc yie naaiv nyungc mienh. Mv zeiz hnangv. Jiex daaih yaac fih hnangv nyei maaih deix mienh naaiv, mbuo zorc mv duqv oc. Mbuo gorngv maiv duqv, gorngv meih gorngv naaic dorngc mi'aqv. Mv zeiz aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv naaic mbuo hemx ninh mbuo fai mbuo gorngv ninh mbuo zatv ninh mbuo aiv, mv maaih jaax-zinh. Yie mv zeiz dongh nyungc mienh. Yie naaiv a'hneiv haic bun mienh zorc, a'hneiv haic zipv mienh zorc nyei yie maengc. Yie cingx haih benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Liuz yie zoux naaiv YouTube, yie gorngv taux naaiv weic haaix diuc gorngv taux naaiv? Yie gorngv cuotv naaiv YouTube, maaih deix gorngv yie zoux daaih weic longc zinh nyaanh. Se gorngv yie zoux daaih weic zinh nyaanh, yie guangc maiv lauh aqv. Yie zoux mv duqv longc. Yie zoux taux mv hitv mv buatc duqv. Zoux taux mv hitv mv gaengh duqv yietc norm zinh haaix. Mv baac yie koi jienv dongh mbuo buatc ninh maaih fienx, ninh hnangv janx-zei nyei waac naaic gorngv quảng cáo naaic, mbuo nyei mienh nyei waac naaic yie mv hiuv. Gorngv ninh mbuo nyei huox fai ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei, ninh mbuo longc nyei ga'naaiv an jienv naaiv. Liuz njang hnoi ninh mbuo bun nyaanh mbuo bieqc naaiv YouTube naaiv, bun nyaanh mbuo. Naaic yie koi jienv nyei, yie koi jienv naaic, yie zoux jienv naaic. Liuz yie haih duqv deix daaih weic an ih zanc yie gorngv waac norm phone naaiv, haih bun yie zoux mv buoqv ga'naaiv YouTube naaiv haih faaux mingh bun mbuo jangv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac yie koi jienv taux mv hitv naaiv, mv gaengh duqv oc. Mv gaengh duqv. Mv baac maaih mienh muoz gorngv yie zoux naaiv se weic longc zinh nyaanh. Se gorngv mbuo hnangv nor naaic zoux mingh mv duqv go, yie gorngv mbuox mienh muoz, zoux mv duqv go. Yie zoux naaiv yie za'gengh zoux weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie oix bun mienh hiuv duqv, mienh muoz mbuo haiz mv oix Yesu daaih siepv fai yie za'gengh oix gau. Yie oix bun mienh muoz hiuv duqv kuv fienx, nziouv nziouv nyei sienx Yesu Giduc nzengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv kuv fienx gormx lungh ndiev nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Mbuo buatc taux naaiv deix jauv naaiv, mbuo mv oix zoux fai? Mbuo oix yiem naaiv baamh gen siouc kouv ndaauv fai? Yie hnoi-hnoi maaih ziex nyungc kouv naanc gorngv nzengc, maaih jomc nyei jauv, fu'jueiv hoqc sou nzaangc, mv maaih zinh nyaanh tengx nyei jauv, ziex ziex nyungc gorngv nzengc seix zaangc nyei jauv camv gau. Tengx mbuo zoux bun mbuo hniev gau yiem mbuo nyei maengc, mv maaih qaqv, hnoi-hnoi mau jienv yiem, hnoi-hnoi lingh wuonh oix daic jienv yiem. Hnangv mbuo nyei orv sin nor, mbuo zoux gong kouv daaih nyorng-nyorng nyei nyaiv nyei, lingh wuonh yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo mv sienx longx Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih hnangv nor nyorng-nyorng nyei nyaiv nyei, mbuo nyei lingh wuonh naaic mbuo mangc mv buatc. Mv baac ninh daaih gaengh mau gau, hnyouv sie gau. Mbuo haiz, yie haiz kouv gau yie naaic. Yie oix zoux bun Yesu Giduc daaih siepv. Oix Yesu Giduc nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo maaih deix mienh muoz, yie gorngv taux maaih nzutc baav naaic mbuo caangh laangh daaih gorngv mingh zunh kuv fienx nyei jauv. Mbuo mienh muoz gorngv, Uv, zanc naaiv gormx nzengc lorqc. Mv joux waac naaiv meih yiem mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hnangv nor hnamv. Meih zungv liemh meih ganh zungv gaengh mingh duqv taux yietc norm dorngx mingh gorngv bun mienh muoz hiuv. Meih zungv gaengh zoux yietc nyungc cuotv. Hnangv haaix nor deix haih meih nyei mienh muoz hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh nzengc aqv? Meih sienx gorngv, maaih deix yiem wuov jiex mbong zaangc mingh zungv mv maaih dauh mingh duqv taux. Phone ninh mbuo zungv haih longc. Mbuo sienx maaih nyei fai? Maaih ziex norm guoqv naaic jomc gau, mv haih mingh mv taux lorqc. Yie sienx gorngv ih zanc naaiv lungh ndiev naaiv corc aengx maaih camv haic, mv gaengh haiz jiex Yesu mv norm mbuox, mv gaengh haiz jiex Yesu nyei njoux en. Meih sienx nyei fai? Se gorngv meih mv sienx da'hnangv meih gorngv wuov joux waac nor, meih gorngv nyei zuqc fai maiv zuqc, meih zorqv daaih hnamv oc. Ih hnoi yie gorngv naaic, mv gaengh gormx jiex. Ninh naaiv lungh ndiev naaiv maaih camv haic mv gaengh haiz. Maaih deix duqv eix ngaengc jienv hnyouv mv muangx. Mienh gorngv ninh corc mv gaengh zipv, mv zeiz mv gaengh zipv hnangv. Mv zipv hnangv, mv baac ninh corc mienh gorngv ninh corc bieqc zotv jienv norm mv haiz. Aengx maaih nyei oc mienh muoz. Mbuo gorngv taux dongh deix mienh naaic haiz liuz nor, haiz nzoih nzengc Yesu nyei kuv fienx bun ninh mbuo mengh baeqc nzengc nor. Wuov nzunc hnoi Yesu Giduc nyei hnoi taux aqv. Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov deix wuov. Ninh taux aqv oc. Yie sienx gorngv hnangv nor. Liuz mbuo laengz zingh taux mbuo mienh muoz caux tengx jienv yie muangx mv deix waac. Jiex daaih wuov, yie zoux nyei naaiv deix naaiv, yie yietc dauh benx hnamv naaic deix kuv fienx nyei gong haic, baac yie mv maaih qaqv zoux mv mingh. Maaih ziex nzunc naaiv yie mv maaih qaqv zoux mv mingh. Oix zuqc ziux goux mbuo nyei hmuangv doic, zoux hmuangv doic nyei gong, yungz mbuo nyei fu'jueiv. Maaih ziex nzunc mbuo buatc yie lauh haic aqv, mv bungx naaiv video faaux. Naaic deix caamx naaic yie mv duqv kungx. Maaih deix caamx naaic yie buangh zuqc baengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv dunh yunh ni, mbuo nyei orv sin zuqc buangh kouv weic zuqc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem naaiv zuiz nyei ga'ndiev, mbuo hnoi-hnoi zuqc jienv naaiv deix mbuo ganh ndaam jienv mbuo nyei zuiz, mbuo ganh zoux nyei zuiz yiem mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, gux-taaix ngaeqv zoux jiex daaih nyei zuiz wuov, mbuo oix zuqc ndaam jienv. Hnoi-hnoi zuqc baengc, mv zuqc baengc yaac zuqc youh nzauh, kuonx hnyouv ziex nyungc lorz nyanc lorz hopv, kuonx hnyouv nyei jauv maaih ziex nyungc nyei. Yie za'gengh zoux mv mingh oc. Maaih ziex nzunc naaic za'gengh zoux mv mingh. Aeqv, tov mbuo mienh muoz, lengc jeiv nyei mbuo sienx nyei wuov deix mbuo muangx liuz, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv qaqv yie. Dongh maiv gaengh sienx wuov deix, ih hnoi yie bungx faaux mbuo buatc liuz nor, mbuo buatc nor mbuo yaac mv zuqc muangx yaac mv benx nyungc naaiv oc. Yie gorngv taux yie mbuo sienx nyei mienh. Yie mbuo sienx nyei mienh se hnangv haaix nor deix, oix zuqc bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Yie jorm hnyouv haic zoux mv deix kuv fienx nyei gong. Yie duqv yiem Ziouv nyei waac, Matv^taai Ging-Sou njaaux nyei waac paaiv njiec, Yesu Giduc paaiv njiec nyei waac. Yie zoux za'gengh mv maaih qaqv. Yie mv gaengh zoux duqv yietc diqv dien. Mbuo mienh muoz siangx gorngv mbuo zuqc duqv mienh hiuv nzengc aqv. Mbuo mv gorngv baac mienh hiuv nzengc lorqc, maaih ganh dauh gorngv, zeiz aqv. Ganh dauh naaic mv hiuv duqv ninh gorngv, ninh zunv daaih hnangv meih nor nor, ninh mv haih mingh duqv taux haaix nyungc, mv gorngv duqv bun mienh muangx. Yie sienx naaic hnangv nor. Aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo mienh muoz dauh dauh. Jiex mingh deix Tin-Hungh oix longc mbuo mouz dauh zoux gong, mbuo mv dungx ngaengc. Mbuo longc ziepc zuoqv hnyouv nyei taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, taan Yesu nyei zorng-zengx, tengx Yesu zoux zorng-zengx, dorh Yesu nyei njoux en mingh zunh bun lungh ndiev mienh. Haaix dauh haih zoux haaix nyungc, zoux Facebook cuotv, zoux YouTube cuotv, gunv zoux. Mbuo mv zeiz hnangv jiex yie gorngv jiex daaih wuov deix nor, mbuo laaic duqv mienh zoux naaic weic mienh ganh hnangv. Mbuo haiz mbuo zoux naaic fih hnangv nyei, mbuo weic mbuo ganh mv zeiz hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo dauh dauh, goux jienv mbuo yietc zungv yiem njiec norm-norm guoqv, dauh dauh mienh muoz, meih mbuo haiz maaih hnyouv qaqv oix zoux ih zanc naaiv za'gengh mbienc haic bun mbuo yiem naaiv YouTube caux Facebook douc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo gunv zoux jienv mingh oc, zoux jienv mingh, yie a'hneiv haic. Yie buatc nor yie za'gengh a'hneiv, yie zorqv an faaux nyei Facebook mingh, aengx bun mienh aengx daaih daux daaih laaic duqv gorngv, o, naaiv cingx naaiv aengx maaih mv deix waac yiem naaiv fai maaih mv norm video yiem naaiv, video yiem naaiv, ninh mbuo aengx kuaai daaih mangc meih mbuo nyei zinh ginx, meih mbuo nyei zunh njoux en nyei doz yiem naaic, bun mienh hiuv duqv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo dauh dauh aengx buangh jiex yiem da'nyeic norm video oc.